Amang parmusik nami, naeng borhat ma hami manomu-nomu, i ma tulang nami Raja i Hutahaean, baen damang gondang panomu-nomu ni. Tong ma songon da tulang nangkin, laos marbaris ma hamu angka tulang. Jadi songon i ma tong di hamuna tulang nami Raja i Hutahaean Pangulu Ponggok. Raja nami, raja bolon marhite di ulaon las ni roha na hupatupa hami di bagas sadari on. Laos taruli ma nian hamu di las ni roha i raja nami, marhite i naeng ro ma hami manomba-nomba hamuna, i ma tulang nami dohot angka nantulang nami, marhite-hite napuran tiar nami, alani mangarade ma hamu angka tulang. Gabe amang boru, nga mangarade hami. Jadi on pe di hamu amang parmusik nami, naeng borhat ma hami manomba-nomba, i ma tulang nami. Di apala di tingki on baen damang ma gondang somba-somba i. songon i ma tulang. Asa hata ni na matua na mandok, asa punsu ni jabijabi ninna tu bulung ni simarlasuna. Tung songon i pe na boi husombahon hami tu hamuna tulang nami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami tulang. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Tongtong do tutu diingot hamu tutu poda ni hami tulangmuna. Di na ro hamu tutu mandapothon hami tulangmuna, tung mansai las roha nami, marbungabunga tangan nami dibaen hamu. Alani amangboru, tarlumobi ma di amangborungku Sinaga, asa dapot ma tutu songon na didok na tuatua, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe mangalangka ho keluarga ni amangborungkon, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo di angka somba ni amangboru nami. Tuhanta i ma na manggohi pasupasuna tu keluarga ni amangboru nami tu. Mauliate ma. Songon i ma sian hami amangboru. Mauliate ma. Anggo so adong be raja nami tulang, tu sitio hasahatanna i ma, tulang i ma na manjalo. Olo. Jadi parmusik nami, tinahu mual tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan.